Kunba enia koi, tai toh mon sapha ase, hoile bi mukh hi letera ase, misa ase. Mon letera howa para hi toh mukh bi letera hi koi ase toh. Mon sapha hoile toh na mukh bi sapha hobo. Guys, the weather is too garmi. High garmi kowa toh etu ase de. Dimapur la weather toh thanda hobo, gorom hobo. Thanda hobo, gorom hobo. Etu ki style? Ai, ai, ai. Maiki khan kun, moi mola mota ke hudi kena kobo de, enia kowa khan toh na pakka misa koi ase tai. Kile hoile toh mota khan para hi maiki ke hude. Ketia bi maiki khan toh mota ke nuhude de. Guys, if you don't like me, please ignore me. But if you like me, please share my video. Bye bye. Maiki khan logote bishi dhamali nokoribo lage de. Etu chuli dikhi ase na? Etu chuli tokpi na bazar te toh na lakh para bi bikai. Oh, guys, alag jaga te toh pani girishe koile toh 10 minute te hari jai. Ami khan la North East te toh pani girile toh sabi, rasta hi hari jai, guys. Apni khan bi sabi, ahi kena. Moikhan maiki manu khan para bhabe, etu pakka tai la ama para shikai ase. Aro tai la ama khan para bhabe, etu pakka tai la maiki para shikai ase. Pich te mota hi phashi de. Etu hosa ase, mota khan la life bi morom ase. Guys, khali mota maiki khan ekla ke "I love you" nokobi. Jesus ke bi "I love you" kobi. Sabi moi kinia kobo? Jesus, I love you. Jesus loves you. Bishi manu maiki khan toh poisa hi dangor ase enia bhabe. Hoile bi nohoi. Gift dangor bi nalage. Moikhan maiki manu khan toh compliment lage. Apni toh eman sundur dikhe toh, nohoile bi apni la dress eman bhal ase toh, enika khan na. Guys, etu umbrella stick ketia bi nephekabi de, bia hoile bi, hey, enika lamba banai kena na, kona kona pura jharu maribole pare. Aro aram para enika rakhibole bi pare toh, hey, kochal de na. Chukri khan, mota khan para, "I love you, baby," koile tu na, apni khan bi na, "No chance, baby," kobi. Aro, "Will you marry me?" koile tu na, "Yes, chance, baby," etu hi kobi de. Mota khan, apni khan kiman bi intelligent hobi, kiman bi brilliant hobi, kiman bi buja manu hobi, hoile bi apni khan toh maiki khan ke ketia bi nobuji. Aya, Isor, morom para iman hi pani girai dibi. Hey, moi kapra dhulabole bishi ase. Bathroom te iman gundai kena ase. Oh, please, please. Guys, over tension para ketiaba toh moi bhabe, sob chari kena polai jabo neki? Hoile bi poisa hi nai, kute polabo? Ki hoise? Moi ki galti kurise koi na, Dimapur te iman gorom di ase, oh, please pura jai jabi. Bye bye, tata. Guys, itna garmi mein ek garam chai peene se dil mein sukoon milta hai re. Dimapur too hot. Etu hi kobole. Aiyo, over gorom. Aji toh maiki khan ke ekta message dibole mon ase. Shadi hoa piche te na apni la degree nasabo de. Apni jharu bhal para mare na mare. Apni bhat sabji bhal para banai na nabanai. Apni kapra bhal para dhulai na nodhulai. Etu khan hi sabo de. Hello guys. Hoise. Etu hi kobo karne. Etu dunia tu ki hoise? Kunba bura buri khan bacha charta pasta thaki kena true love bisare. Aiyo le. Etu true love nohoi de, etu ke cheater koi.